Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshv́l nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmit yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan 16 tut 29 ciq kèní 33 ciq vdóng. Yesu Kristu nø kàngpè gvray yv́ng kèní rvgaq mvdv̀m svng dì ráì we dang nvng shvngbe svng àngí sháò we dang coqcv́nrìí cingshálv́m vtàn bǿà mèpvng ang coqcv́nrì gø kvm bøì we dang nvng angmaq nø vdèdè chø̀m svng vkangvm nø Yesu ang svng wa gùr ráò we ínìgø kàngpè gvray nvng ang nø tiqdø vl long we dang yv́ng lúnshì we íe. Wedøni coqcv́nrì svng gø rvgaq mvdv̀mø Yesu ang bø̀ng svng shvkse wáshì long dvgvp yvklv́m shìwvtrì ang pv̀npv̀n vhǿmshì long nø wedø yvklv́m tvràrì vdòng taq nø nøt dvt nøt vtv̄nglv́m mvvl tiq gǿ nvng tiq gø tà svng mv̀ng nònggùn vzíke nø døngman we cø̀mcaq mòngzø̀l we tvrà svng zí lún we Yesu Kristuò dvgùng gùngshv̀ng svng nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø lushàì we taqsórí cv́n dvgøm dvzaqshàì nø vnvp we laqyà rì wáshàì we taqsórí vsvng rì kaq vjú zí lún we vsvng rìò vlǿmrà Yesu ang mèpvng cv́n lún we vsvng bøn lúnlv́m dvzaqshìlv́m wàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yadvng tiq taq nár we shvngbe mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng lv́m. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvcv̀m ke muqlàng svng kàngàng shø̀n jòr nònggùn rì ngà svng èzø̀ng dvngà kadø wa gø mvshvngshø̀ng we ngà lvpat gvray yadø bvngà dvsha mvhøt dvgvp nø yòr nø bùm ke ngà lvpat yønvng í vrūm nø svratø muqlàng svng kàngàng shø̀n ngà shø̀n nvng èá ngà kàngpè á vzv̀ng kàdìlv́m kùng ngà mvdv̀ng gvray yà íshv̀nlv́m ngà mvcø̀n dòng kèní gong e gvray yà gong we kaq svng tvnashú gvray pè á nà mèbani ngà lvpat nø vhung í we lvpat mè ngà vdòng we vdv̀n nø angkvng èwàshì daq dvcì vrv̀m gvray nvng vl mvyø̄. Dvsha mvhøt dvgvp nø yòr nø bùm ke ngà lvpat yønvng í vrūm nø svratø muqlàng svng kàngàng shø̀n. rvtø̀ vrv̄m Gvray nvng vl mvyǿng. Rvtø̀ vrv̄m Gvray nvng vl mvyǿng. Rvtø̀ vrv̄m Gvray nvng cv̄n mvyǿng. Vkvt nø shvra poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni vrá dvkvt cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø pungwà nǿng mvrím cv̀mré rì svng kadø shvngøt dvtulv́m wa we dvng taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq cv̀mré rì nø nv̀mlat gv̀lò we rvtø̀ taqkèní pungwà nǿng shvni mvtuq rvtø̀ høq angmaqò vgo mvcì nø flexible í we rvtø̀ í rvt angpè angmè maqí shvtring shvngøtlv́m cv̄nshìlv́m mvcvt nò dang cv́n døng dvzv́rlv́m gvzá shvla we rvtø̀ mvrím íe. Wervt nøt nvng cing we paqzí barvgu vdè rìí cv̀mré tiq gǿ svng vsvk pungwà nǿng shvni mvhøqò mvrím rvtø̀ taq angpè angmè maqí shúngshì dø shvngøt dvtulv́m shvlá vtvng í nø gvzá yuqyà we rvtø̀ tiq rvtø̀ gǿ íe wae. Ya rvtø̀ taq angmaqò vgo mvcì nø cvtgvt vrv̀m taq nòn angkíng angmùn dvdvm vjv́ng nøt tvríshì we svng shá lúnshìe. Wervt cv̀mré nøt dang paqzí vdè rìí cv̀mré gòni cè kèní pungwà nǿng rvtø̀ høq dvtulv́m dvrá nvng shvngøt ràe wae. We rvtø̀ taq angpè angmè maqí shvla we shvngøt dvtú lún nò we í nìnø angmaqí shvlá mvchá cv̄nshì lún nòe. Pungwà nǿng vlē ráì rvtø̀ taq nø zònglùng rvtø̀ tuqvtnà í rvt zòng kèní mí nìnø shvnvng taq vl rvmnvng rvmboqrì taqkèní laqyà rìí zíngkéò rvt shaqré rìí shvngøt kà svng tacv̄m mvwáshì longe. Wervt cv̀mré tiq gǿ lvpat angshv́r rvtø̀ í we cv̀mré goqni cè kèní pungwà nǿng dvhø̀ rvtø̀ taq shvlá mvchacè shvngøt dvtulv́m nø gvzá vchvk we rvtø̀ íe. Angpè angmè maqí cv̀mré pungwà nǿng shvni mvhøqò rvtø̀ taq tiq pv̀n vrv̀m svng cv̄nshì mvyǿ nøt zv́nglv́m shvngøt ràe. Rvtø̀ manman dvtulv́m vchvknge. Vní vdèdè dvzaqshì wá mvyǿ we dvzaqshìlv́m rvtø̀ zí ràe. Angpè angmè maqí bv̀nlì màdvtú we dang nø màshvla we íe. Vshø̀m góng shànshér shì nø shiqshv̀nlv́m angwawa belaqrì zv́rshìlv́m dvtú ràe. Vbì oqà wá shánøt shvngøt ràe. Pungwà vléò mvràrì svng sórí wa nø vchvngshì shálv́m shvngøt ràe. Vchuq shvngōshì vbønshì nø angí shùng nøt shø̀mpv̀n mvrøtshìlv́m angí shòngò dvrè dvpvtpv̀n røtshì we í nìnø please oqà wa nø røtshì shálv́m shvdúm ràe. Shvngøt nøt yv̄ngshì shálv́m shvngøt ràe. Vshvt rvmnvng rvmboqrì nvng vrv́m vráshì shálv́m shvngøt ràe. Dvgø̀ dvgá rvmnvng rvmboqrì svng dvbvng shálv́m shvngøt ràe. 10 kà shǿn vyáshìlv́m shvngøt ràe. 11 chø̀m dø̀ngku vdòng taq bv̀nlì dvbvng dvzømshìlv́m angwá jòr we bv̀nlì dvtú ràe. 12 tiqni vdòng taq angwá rà we bv̀nlì yøp rvtø̀ v́m rvtø̀ góng shànshér shìlv́m nvng shiqshv̀nlv́m rvtø̀ yarì wá yà høq shvngøt ràe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq angpè angmè maq taqkèní mvdv̀mø dvtúshì dvngrì svng cv́n dvgø mì nø shvngøt mvgǿmshì we vdòng taqkèní mvkuk dvdí roqgal nø tvrà shør ìkvt paqzí dang ABC vrá nø 1, 2, 3 rì svng cv̄nshì mvyǿ nøtní paqzí cv̄nshìlv́m dvtú dvgǿ dv́ngshì bǿì we cv̀mré tiq gǿ í daqe wa lòng svng kv́mnøt taqkèní jv̀ng laqya tiq lòng dø cv̄nshì lúnlv́m dvtú shvngøtlv́m waí shvngbeí mòngzø̀r shiqshv̀n we angcèrì svng loqgal laq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbè dvdì yv̀nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbè dvdì yv̀nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tø̀ lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu ang wa. Kvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint John Bosco ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint John Bosco nø ang cv̀m lvpat taqkèní Mari nvng lòngzà pè Yesu angní mè taqkèní ang boq boq nvmik gømla dvtanshì yà ngì wa nø mvshǿlrì taq vrū yà ngà. Saint John Bosco nø Italy móngdàn tìbo lap mø vl we rvmá tvmø wam we tiqrvp kèní íe. Ang taqkèní dvsházā shóngnøt nvng lvpat tvrà vmàn we shòlaqrérì kaq svng tvrà shøl shvlut lúnlv́m tvrà taq gvzà dvzaqshì yà ngì we íe. Saint John Bosco nø Turin myuq taq shvrúngshú vyā svng kv́mshì bøì mèpvng kèní nø shø̀ngni némzì paqzírì taqkèní shòlaq shòtvng rì kaq svng shvla we tvrà svng shvrá we íe. Gvray tvrà taqø téwa cengshálv́m shvngøt dvtú dvzaqshì yà ngì. AD 1845 nøng svng tuq ráì we kvt shòlaq shòtvng shvngbe 800 rvzí gǿ nø Saint John Bosco mèpvng svng cv̀n yà ngì we íe. Wedø í we bv̀nlì rì rvt Saint John Bosco ang svng tubúm dvbvng shì we vsvng rì gø bung ráì mèpvng nø we sholaqré rì kaq svng paqzí shvngøt dvtú we paqzí zung rì gø poqpv́ngā ráà we íe. Turin myuq taqø Salesian shvrúngshú zùng svng Saint Francis de Sales nvng rvcv́ng cèrì kaq roqgal we angmè Mari ò mvkok we vdòng taq poqpv̀ng ráà we íe. We rvtøq taqkèní jvk paqzí, rvmø̄ paqzí angpv̀npv̀n zùng rì svng gø poqpv̀ng yà ngà we íe. Wedø Gvray ò sasvna bv̀nlì taq ang dangdang kèní dvzaq dvkv́ngshì ráì we rvt gvzà màlé we rvtøq taqní Salesian shvrúngshú rì 2500 gø høqshaq shvrúngshú vyā svng kv́mshì lun rà we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shvngøt.